Nɔ kan sẽŋ kudo togovi ɖe ke kpɔ be le tsã be agbea be azɔli zɔzɔ mea, nukpakpla ɖe le be agbea be azɔli zɔzɔ me. Nyawoe gblɔ na mi be mi la nɔ xɔ ame sia ame. Ame kewoe wɔ dɔ xɔ gbɔdzɔe vɔ. Ame kewoe le edɔ be mɔ dzi. Ame kewoe le wɔ yevo dɔ, ame kewoe le wɔ dɔ le woa ɖokui si. Ame sia ame ela wɔ to míabe azikpuia dzi le fie ye mi la nɔ kan sẽŋ so mía be agbedzinya ŋuti. Kpɔ ame ke mi li da xɔ egbea enyi ese dɔwɔtɔ alo ekpla se ke woyɔna be droit public a. Exɔ ɖaseɖi xoma ke woyɔna be doctorat. Kpɔa woyɔnɛ be docteur Yaovi Madu. Docteur Yaovi Madua kafla enyi enu makpɔla. Biɔbiɔe le nyi be eyi sukula vɔ gbɔxwe numakpɔkpɔ numakpɔ be dɔa va va nɛa alo numakpɔkpɔa be dɔ ye mi sɔ yi sukula kakakaka be va ɖo fi ke be ɖo egbea le fiɔ nu le sukulu kɔkɔ gã me ve UCAO kudo ESAC NDE enyi professeur associé alo ame assistant associé ne Université publique du Togo. Bɔa mi la ada asi ŋutɔ ela kan se ŋu mi la se. Fofovi ke le aƒoƒuia godo la trɔ le wɔnɔ ŋutia woyɔnɛ be Stan Teko. Ame yi la na mi la kpɔ mi le kpeƒe kudo didiƒe woyɔnɛ be Norbert Douadi. Mi yɔ nyia be Ata Bruno Fidelis Mesakuto. Mi ɖe mɔ ne mía do wezɔn ne bia be ame kpekpea amegã Madu Yaovi wezɔn. Yo fofo. Magogo mi xɔ avi ɖea. Ahometɔ. Wole fofo. Ɖeviwo. Wodɔ. Nyi sɔɖa be dɔ. Dɔ nyi sɔɖa. Woyɔnɔ be Yaovi Madu. Yaovi Madua gɛmɛ wodzi. Wodzim wetri ame ene gɔ̃a. Ŋkeke ame wuieve gɔ̃a gbe le eƒe 1881 gɔ̃a gbe. Wodzi wò le 12 avril 1981. Exactement. 12 avril 1981 fi ka wodzi Madu Yaovia le? Oh, Lome kpo wodzi Madu Yaovia le. Lome be kɔkɛ dzi o. Tokɔe. Tokɔe ye nɔ gblɔm be wodzi wò lea? Eye woto nam. Nye ŋutɔ nye mene teƒe o. Eya ɖe dɔkusu me wodzi wò alo ezã me? Ezã me gawo minti 35. Et 22 heures. 35 minutes. Ye wodzi wò. Ekpɔtɔ vi ɖe mazu Kofi. Ŋutɔ nye kple nye ŋutɔ nyi Kofi. Kudo afi. Oyɔ dzo nyi Yaovi. Fifia ke wodzi wò le eƒe 1891 me le ƒe wetri negɔa be ŋkeke wuievea gbea. Mabiɔ be wò ɖekae nyi vi ne etɔ kudo nɔa? Oh, míagbetɔ ame tɔ̃e. Fofo le asinye, ke ŋgbɔe nɔvi tsã le asinye. Ewa wòe nyi vegɔa? Dodome nyam le. Ya fofo aleke woyɔnɛ ya? O fofo nye woyɔnɛ be Madu Kɔmi Amavi. Madu Kɔmi Amavi. Amavi. Woyɔ tɔ Madu Yaovi. Yaovi. Ŋkɔ ke ŋutɔ mu nya nam wa. Mawu nam. Mawu nam. Enyi ŋkɔ ke tɔ nye yɔna nam veve ɖea. Ya Mawu nam atsa le dzigbewo ma dzi na wa. Eyam le dzigbewo ma dzi o. Ŋkɛ wɔ. Enya gã ye. Vɔ ŋkɔ ke tɔ nye yɔna nam sɔwu ŋkɔ kpata. Eye wa Mawu nam. Mawu nam. Eye be yɔ nam. Ya ŋkɛ wɔ be na o Mawu nam a vɔa musɔe sɔ ɖo dzigbewo ma dzi na o. Ao okpɔ be le nyawo toto mea, Mawu nam le dzigbewo ma nye dzi. Vɔ kpɔ be game ke etɔ nye va dze anyi kpata le mía gbɔ kua le eƒe 1881 gɔ̃a le eƒea be wetri tsugba me keke 50 gɔ̃a gbea, magblɔ be míawo ɖeviwo mí gawo me. 5 janvier 91. 91 ɖeviwo mí gawo me. Donc fofoa ke nye atagãnyea eva dze xomawo dzi. Donc esɔ xomawo kpata sɔlɔ. Donc ke esɔ xomawo sɔlɔa eko be la zã asɔ va yi wɔ nu ko ba te ŋu wɔ ne ba te ŋu xɔ etɔnye be droit kudo nɔviawoa ewɔ wo. Vɔa ke bon mi la va ɖo fi game va le so ma tɔ sukulu dzia ne sɔ dzigbewo ma na mía egbe. Donc funua me ye ŋtrɔ va le obligé wotrɔ va wɔ dzigbewo ma bu nam lea. Eye wɔn vɔ funua me ye woŋgba sɔ Mawu na Mawu ma. na ma sɔ ɖo edzi o. Fifia ɖe, Wa. obi ɔtɔ be nu ke wɔ ye be ɖo ŋkɔ nɔ be Mawu na ma. Awo. Fofo nye mu dzo si ma te biɔ nya ɖewo keŋ gbɔ etɔ nye dzo le gbɔnye o ɖe. Ŋutɔ Fifia kpɔ. ɖe, nɔ ya obiɛ be nu ke wɔ ye tɔ yɔ nam be Mawu Nye na mu biɔ ma. tsã kpɔ. Nye mu biɔ tsã kpɔ. Vɔ nyawoa etɔ nye ma biɔ veve ɖe. La te ɖe me parce que nu ke mu nye nyi bon. Ne ma te gblɔe aɖea. Enyi bena be nye ku tɔ nye kpoe ga le afi ɖe kpekpe. Fifia ɖe, e o gblɔ be wodzi ye le 12 avril Avril, oui. 1981. Oui. Etɔ wɔ ale ko yɔnɛ. Madu Kofi. Madu Kofi. Kofi ebe esidota ŋkɔe nye André. André. Madu Kofi André. Etɔ wɔ dɔ ke be wɔ. Oh, etɔ nyea magblɔ bena be ewɔ dɔ sugbɔ. De formation enyi inspecteur du travail des lois sociales. Ewa etɔ tsã wɔ sebe dɔ. Ewɔ sebe dɔ. Ɖo ne omu nyi omu nyi juriste o ma te nyi inspecteur du travail des lois sociales. Donc ke etɔ edɔa dzi déjà à l'âge de 20 ans. Ke be wɔ dɔa epe ame enea le epe 1894 mea. 1974. 1974 a. Wova sɔe so ɖo ɖa Togo be ambassade le Gabon. Donc le funua eke nye ambassadeur a. Awo attaché à l'ambassade du Togo au Gabon, chargé du recrutement des Togolais. Donc woɖo tsã be dɔwɔƒe nɛ ɖo vovoa wotsi le epe 1000 nu ɖewo va dzɔ kaka wobe ambassade kpata wova rapatrier va Togo. Ekpɔtɔ etɔ̃ ɖeka pɛ tsi funu. Vɔa mise be le nu ke dzɔa mea plutôt etɔ nye te va nye ame ke te réussi ke na bena be wote va dzra nya ɖoa quoi. Donc eɖeka ye tingo ye va tsi funua me kpɔtɔ keke ma wo rapatrier wo gbɔ va. Donc funua me ye dukplɔla bubutɔ egbea ko nɛ Gnassingbé Eyadema va va Gabon va sɔ etɔ nye sɔ ɖo administrateur général ne ambassade. Donc le 78 wa mea 1978 wa mea va da asi na 80 mea etɔ nye administrateur ne ambassade du Togo Gabon. Togo Gabon. Donc edzo le funu azɔ fifi etrɔ gbɔ va Togo. Ke gbɔ va Togoa dukplɔla bubutɔ Gnassingbé Eyadema trɔ nommé be ba nyi ambassadeur extraordinaire ba yi Libye. Ebe wo be yem dzi o. Dukplɔla trɔ trɔ be badzo Côte d'Ivoire megava nɔ nene be ebonu. Bon etrɔ ne be wo be yedzi be yeadzo nɔ yeanɔ ebe du me kpo quoi. Donc ke be gblɔ nene dukplɔla tsã ŋu zi edzi o. Donc etrɔ da asi etrɔ gbɔ va be inspecteur du travail de loi sociale be edɔa me. Donc edɔa me be le kaka keŋgbɔ mi la va ɖo epe 1891 gɔa mea ke me be le koa dukplɔla gava yɔe. Vɔa le akpe gaƒoƒoa mea eto nɛ be yedzi be ba gaxɔ edɔ ɖewo ko la ga lolo woe ke be le wɔa quoi. Ye be biɔe e propose poste ame eve nɛ. Préfet poste de préfet kudo poste de ministre. Donc míawo ɖeviwo mi nyi gawo me ke gbɔ va egblɔ ya na mi. Donc ke be gblɔ ya na mia ele biɔ be eke mi kpɔ bena be ɖe yaxɔ le ame evea dome ma. Bon nya ɖevi fɛm nyi gawo me. Ame ke nomea ŋgba le o. Ewa wo nommé tɔ ministre. Wo nommé voa. Wo nommé ɖo ministère kɔ. Nye ma te ŋu gblɔe o parce que nye ŋu si gawo me keŋ gbɔ ye enuawo dzɔ. Vɔa nu ke mu nya nyi be wo nommé voa ke dukplɔla nommea eva se be ŋgba le o. Nene se nene wo kan fɛn na ma. Eye wa. Fifia ɖe etɔ Madu Kofi Andrea emi se gɔmea enyi inspecteur du travail et des lois sociales. Enɔ ke dzi wa ya ɖe. Bon, enɔ ke dzi ma. Oyɔnɛ be Miso Afiwavi. Miso. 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 M I2S O H Afiwavi. Afiwavi. Enɔ ya dɔ ke ya o. Bon, enɔ nye ya ke wɔ dɔ le. Keke be kɔadzi aɖe eke trɔ zu Covid be enu ya teƒe fifia. CHR. Voilà. Lomé kɔmi gbeɖegbea Bon Secours. Bon, voilà. Eke tɔ dɔ yi so Bon Secours xoxoa. Keŋ gbɔ ye va tsi funu. Dɔkita ye be nyia? Mu nyi dɔkita o, vɔa enɔ chinois be pharmacie le funu. Bon, etsã exɔ gba ɖo me ƒe ɖewo ya o. Mia me tɔn ye mia nɔ dzi. Mia me tɔn ye. Fifia, e Madu Yaovi. Oui, fofo. E Mawu na. Mawu nam. Mawu nam. Maŋlɔ Mawu nam atsã zi ɖeka fi. Fifia, Madu Yaovi Mawu nam. E wobe wodzi le 12 avril 1981. Kafla, ke wodzi wa ɖe o wodzi nukpɔkpɔa alo kafla nu makpɔmakpɔ wodzi wokui. Oh, wodzi mam dzi nukpɔ le. Wodzi nyuie ɖe. Mba xexea me nyuie ɖe. Eh. Ke wodzi wo le Lomé gã mea, ekɔ ke me mi nɔ gã mea? Eh, ekɔ ke me mi nɔa, nye mate ŋu. Ŋgba ɖo ŋku. Nye ŋgba ɖo ŋku o. Vɔa nu ke egɔme afi ke nyam va yi le si lea enyi ke mi nɔ Dapangoa. Gama wo de tɔ ifu. Ifuru ɛhɛ kɔ afi ke wo nyama va gblɔ bena be mba le nya nu lea eye wa ewa efia ɖe ma trɔ bi etɔ ya le nɔ bena ɖe game ke mi ke nɔ Lomé mi dzi ma ɖe ekɔ ke me mi le ma. Fifia ee Mawu nam yaovi ee madu obe ko dzi ya ŋkuvi le si. Ŋkuvi le si. Fifia ee kpene ne osɔtɔ school dzi. Bon, enua est ce que mu nye ƒe ame tɔn ewa efia parce que magblɔ bena be ee nfana vi quoi. Ne nkpɔ amewo le sukulua, nfana vi be mayi sukulu be ntsa mayi kpoe. Donc funua me ye wova dom abɔzokpo le. Donc wodom abɔzokpoa. Le du ke me? Dapango. Dapango. Eyɔ nam bena be eƒe woame ke wotrɔ ɖe mi va Kara ya wa. Mi dzo le Dapango. Mi dzo le Dapango va Kara. Donc nva yi edzi le Kara. Donc ke nva yi edzi le Kara, magblɔ ko bena be nke ɖu dzi kɔa le yi xɔ ɖeka. Donc mu yi xɔ ɖeka tsã. Ke mu ya mu epe akpa mu ɖu dzi. Le Kara yɔ. Kara ya wa mu xɔ ɖeka ŋɖu dzi. Ma yi xɔ vea etɔnye va be ao nye mu si o. Donc etrɔ va kpɔ míabe sukula be directeur a monsieur Beleyi be wo be yedzi be wòatrɔ wɔ xɔ ɖeka ke. Eye ŋgba trɔ wɔe. Donc epe ke trɔ va mu yi xɔ ve. Ewɔ keke wòle kpɔ nu gã me. Wòle kpɔ nu ye, wòle kpɔ nu ye. Oh. Donc ke mu yi xɔ vea. Kara ye wa. Kara ye wa xɔ vea mu le ye 1986 mea wotrɔ ɖe mi sɔkɔ ɖe. Donc kake mi sɔ. Mi dzo le Dapango va Kara. Kara. Kara va sɔkɔ ɖe. Mi trɔ mi di gbɔna. Donc wotrɔ ɖe mi va sɔkɔ ɖe. Donc sɔkɔ ɖe tɔnye be dzi mɔ nam le école primaire publique Kpangalam. Donc sɔkɔ ɖe bi kɔ gã ɖeka ye. Ɖeka ye wa. Donc edzi mɔ nam le funu. Donc funua mu le mle xɔ ve le yi xɔ tɔn keŋ gbɔ ye ma gblɔ bena be nva dze dɔ. Nene ma dzɔ ɖoa eye wa. Fifia etɔ le agbe gbɔ be wòdze dɔa. Etɔ le agbe, ele agbe ke gbɔ ɖo. Fifia leke enua wɔ ɖo? O magblɔ be jour wa mu yi sukulu ye wetri ame ene gɔa epi abe wetri ame ene gɔa ye. Avril me. Avril me ŋkeke akpo ye nye ŋute ɖo ŋkuvi fi. Epe Obe. Epe ke me. Enua 87 me. 86 me ye mi va 86 be novembre me ye mi va sɔkɔ ɖe ya. Ame pe ama den ɖo koe. Oye le asi ni gawo me wa. 87 eyo. Eyo. Donc ke mi va sɔkɔ ɖe ya. Mi va novembre quoi? Novembre 86 ye mi o de mi va sɔkɔ ɖe ya. Donc mi le disons be rentrée tɔ yi zan ɖe kpo ye. Ye mi didi va wa. Donc on était nkema en pleine année scolaire. Donc ye. Avril 87 ans. Eme ye enua va dzɔ. Ke dzɔ ko. Nu ke dzɔa. Oh, nyam le sukulu xɔa me eva ɖo afi ɖea. Mle do dzesi be ele si gbe viviti do ɖo xɔa me nam nene. Nye ŋgba te le kpɔ nu si be leke mle kpɔe. Kpɔna nu sɔn. Wa bon le ƒe wa mea ame ke nyi míabe tsitsa nyɔnu ye. Maîtresse Madame Kubɔnu woyɔnɛ. Enyi inspecteur du deuxième degré be srɔ̃. Voilà. Donc n va yi gblɔe nɛ be wo be nene ye nye ŋgba le kpɔ Tableau. Tableau nyuie ɖe o. Be ne ɖe mɔ nam. Wòkpɔ míaƒe sukulu be ŋuwɔnua wowɔ veran terrasse ɖe kɔa lɔbɔ va yi. Funu ya dɔn kusu hu nyuie ɖe. Donc m biɛ be ne ɖe mɔ nam ne masɔ kaye nye da ɖo terrasse dzi kɔa. Ne ma va yi nɔ gogo tableau makpɔ nane matrɔ va nɔ Ava nɔ ŋlɔ. Ŋlɔ ɖo eme lo. Ye ɖe mɔ nam fafa ɖe. Donc enye va yi le gogo tableau le kpɔna va le ŋlɔe. Nu ke m le wɔ ekpo zã ɖe kpo. Ŋgba va yi kpɔ nua ma ŋlɔ kpoa. Ɖe kpo ŋkpɔ nu ɖe dogo so mía maîtresse be bureau be ŋgbodome kɔa. Si be adoŋglo yibɔ ɖe nene. Kpɔ eƒo ɖusi be alɔ ke ŋutɔ le stylo le ŋlɔ nua. Eƒo alɔa nam. Ke eƒo alɔa nam ma magblɔ bena be ayivɔfu ɖe gbɔgblɔ ayivɔfu to ɖo. Mu nye hallucination le ɖo. Ah, oh, non. Nua le si go o le ku. Oh non. Nua dzɔ ŋutɔŋutɔ. Edzɔ ŋutɔŋutɔ. Ayivɔfu ble ŋkpa. Eta nye kpẽ yi. Bɔn kpɔ be ke ŋkpɔ na ene ŋtsam be ma tu edzi ma tɔ afɔ dzi kɔa ŋdzi ma wui. Ke le da afɔa leke kpoa enua bu. Ebɔ. Nene ŋutɔ ko ma gblɔ bena be edɔ nya ŋutɔtɔ e déclaré wa. Eso déclaré a nene enua edzɔ dzi wa. Donc directeur nye sukulua tɔa maîtresse ana enya nu ke dzɔa. Bon, oyɔnɛ be monsieur Koko Cham à l'époque. Bon, eya yɔ tɔnye quoi. Eyɔ tɔnye. Donc etɔnye va ebe le tɔnye be nene ye Ne dzɔ le evia leke leke donc abena be ne be la nyoa makplɔ mi kɔndzi o ma. Ye ɖo ŋku be etɔnye la lɔ nam. Ebe kplɔ mi dzo mi yi axome. Ebe wetrɔ me zi ɖeka mi yi CHR sɔkpɔ ɖe tɔa. Ebe teƒe ke wokpɔna wokpɔna ŋkuvi ŋkuvi be ne wole ophtalmologie. Ke mi ya dɔkitawo wowɔ analyse ko la wɔa. Wokpɔ ŋkuvia le kpɔ nu problème ɖe kpe mele o. Ok. Wobe ne yewoatrɔ approfondir yewo be nu ya be yewoawɔ filaire be analyse nam. Wova sɔ ape agbaze nyi sɔ so vi ɖe. Wova sɔ analyse sɔ wɔ. Analyse wowɔa résultat mu na ŋɖe kpe o. Wobe yewo ŋkpɔ ŋɖe kpe o. Ça veut dire que bena be mu le sese ɖe wobe ŋkua le wɔ dɔ. Bon. Après toi bon nene kpo ŋtsi axome wa lo ŋda yi sukulu atsa kpata kpo wa lo. Le xɔ tɔn yɔ. Xɔ ve le yi xɔ tɔn. Ŋda si sukulua tsã eye wa. Mi va yi Kara. Tom de chinois be kɔndzi ɖe le funu. Tom de. Donc kake mi yi funua tsã magblɔ bena be jour wa chinois ya ŋutɔ tsã edze godo nɔ nye. Ebe wɔ be leke wɔ ye ela te kplɔ ame ɖe ke le sese ɖea va na yewo bena be ele le dɔma parce que be ye wɔ ŋke ma ŋkuvi be test wo ne kpekpea ŋkuvia le wɔ dɔ. Wa ke gblɔ nɔ tse kpɔtɔ le ŋsisi be o yem le ɖa dzi o ɖe ye be via Ne le le kpɔ kpɔ nu wa ame ke le ɖe gbe gɔme ne chinois eto ne mi bena be chinois be o be enua be ne be dzi le ame gbɔ me. Il a egblɔ na mi clairement quoi. Be eɖo wa be mi ne be dzi le ame gbɔ me. Donc bon. Nene ye wòtsi ŋkuvi yɔ. Nene ŋtsi wa. Fifia kpa nya ke tɔ gblɔ. Veve sese be nyi ne tɔ nye. Fifia ko wobe dzi le ame yibɔ mea ke tɔ do si ta tɔ Andrea. Egbe me ma dzi le ame yibɔ me wa. Nye ma te gblɔ be tɔ nye gbe be yi ma va dzi le ame gbɔ me o. Voa enu ke nye recherche la wɔa. Tɔgbe nye kudo mama nye wo ya wo le agbe le village. Wo wɔ dɔ. Etɔ be nɔ kudo. Wo le agbe. Etɔ Enua kudo kutoa. nɔ. Wo le agbe. Donc wo ya wɔ dɔ so. Wole edu ke me gan me. Wo le miabe village le Atakpa me. Ebe na dzɔ be gɔn. Aɖugbela. Aɖugbela. Ewɔ be du ɖe le mɔnu ŋuti le Eye wa, eye wa. Keke va ɖo na akpavi gbɔ na kakaka gbena amewo gba te ɖu nɔ lɔ ne kɔna gbe. Eye wa, wo be Aɖugbela. Edu nye me wa. Voilà. Donc kake wo kunu amea. Ah, wo kpɔ dzɔtsoƒe ne nua lo. Nyawo be ke dzɔ. Enua do nyi nya bo ma dzo te gblɔ le. Radio dzi o. Radio dzi o voa nya kpo bena be ah ame ɖewo bena be yewo kpɔ esɔ nye me. Be. Ŋdza va nɔ teƒe gã. Ah, eye yom dzi akpɔ lo. Donc yewoa xe mɔ nɔ ŋutɔ akpa wa dzi. Nene ko mate ɖe me sa ɖea. Fifia ke ye wodzo gblɔ nenea woŋu gblɔ be wola wɔ nuwɔna ɖe kpekpe ke ye wola te ŋu trɔ nua trɔ ta do gu nɛ na trɔ tɔ nukpɔkpɔa. Wodze agbagba. Vɔa eglo. Eye ne wole axome amewo dzo yi sukulu nenea ɖe, ɖeke wodzo wɔna? Ah, efofo nyi ɖeke ma wɔ ɖo. Ŋutɔ zɔ xome nɔ lɛ. Wofana via alo? Afã via awu. Nye mfana vi ya o. Vɔa bon, mo accepter situation nye, situation nyea. Evia ne wole axome wodzo wɔna dɔ kɔ. Oh, ɖe kpo ŋgble lae. Anɔ gble kunu kɔ. Ah. Enu ko wole afi, oh, bon nye mnyo, fefe kete va tame na be mate ŋu wa. Mate ŋu wɔe. Enu bon, c'est que enu ɖe kpe ke gbe dzesi ma gbe sɔ gble kpɔa. Nsɔ gble. Wɔn ɖeka wɔna na anyi gble na. Etemple ŋɖewo ɖe agawo me be ardoise magique. Ne woŋlɔ nua, ne wogbe dɔe va yi kpɔ, eya trɔ tutu. Ɛhɛn, kekem enuwo kpata ka ye biku nuwo kpata wole gbɔe le axome. Bon, leke ŋtsa ma s'en sortir la, ah, mo wɔnɛ. Donc, ah. Eye ne itɔ yi kaka gbɔ va kpɔ wa, ŋwɔna ŋzizi nɛ. Oh, fofonye, enua, nya pe ka nya vevi sese be nyi ne tɔ nye. Parce que wonya enya be amewo gblɔna etɔ ɖo projet sugbɔ ɖo ŋuti nye. Vɔ ma nana nya be malgré be nua dzɔ etɔ ŋɖe be nu yɔ lo. Wonya be le ga ɖewo me lea. Nye ma te détail gbogbo ɖewo me yɔ. Vɔ nya be le ga ɖewo me lea. Owo tɔntɔ ɖu no telefone fiɔ la te gblɔ fi bena be ne tɔ be ŋɖe va dzɔ leke gbe ɖeka gbe be ye ŋgba va le oa, wone sɔe be vi ya leke ɖo ebe teƒe. Ɛɛ enye ye tɔ sɔ ɖo teƒe. Vɔa ke ŋkuvi be nua va dzɔ tsã na be na be échanger David. Parce que lui il avait l'espoir que matrɔ kpɔ nu quoi. Ye ne se afi ɖe ame ɖe be ah ele ate trɔ yesu ŋutia mu. Edona le gome. Edona le gome. Edona le gome. Donc nu ke mate ŋu gblɔa. Fifia ɖevi me gãwo me keke ye ŋkuvi be dɔa va na wa sɔkɔ ɖe mi nɔ. Ɛ sɔkɔ ɖe mi nɔ. Fifia o dze xɔlɔ̃ gãwo mea ke woɖo ŋkuvi be xɔ ŋgba le kpɔ nuwoa, ɖeviwo le wonyi xɔlɔ̃ va gblẽ na ku alo ŋutɔ ɖeka koe gblẽ na. Oh, il faut dire que be na be wokpɔ be d'abord axwe ke me mi nɔa ame ɖeka tsã ba xoe, ame ɖeka tsã ba xome nɔnɔ ye wòle kpɔe alo. Donc ewɔ bena be ne magblɔ bena be be gbegble alo ŋgble kudo ame ɖea peut-être aƒe yonye me tɔ alo ne xɔlɔ̃ ɖewo ɖi sa va mía gbɔa alo fofo alo fofonye kudo atavi vevi ɖewo tsɔ le mía gbɔ venavi donc amewo ko mi kudo mi gblẽ la ewa ame siwo be étranger ɖe va mía gbɔ le koko tɔ wa fofo. Ewɔ ŋutɔ la le axome. Oh, to le axomea ne ŋutɔa c'est pour un but précis. Ewa ne wo da kplɔ yi kɔndzi kudo etɔ wa egbo to na. Alo nye ŋutɔ tsã ŋutɔ na va ƒle lãnu fa. Yawo. Vi fɛ me mi kpeti ke si ŋgɔ ŋku kpɔnɔ vi be nuwo wɔna mia. Fifia ke ŋkuvi mi le asi wɔ aleke wo te ŋu. Oh, vovo enya mi nya ɖe kpo ɖe. On sait prendre les marques. On sait bien. Egɔme be eva ɖo ga ɖe me kpa ŋkuvi atsi kekeŋ. Ee. Alo kpɔ ne. Leke be le so gɛmɛ ke le gblɔ be nua dzɔa nene kpo be le wa. Wokpɔe alo. Ne wɔ kpɔ na nua fliflifli. Fliflifli ye. Ɛhɛn. Kaka na kudo gbea. Kaka na kudo gbe. Leke be le so de. Ifɔ wɔn le kpɔm le funu fia. Ah, onyem le kpɔ o. Il faudrait que be clarté la ɖo. Wokpɔea ela ɖo. Egɔme zoa ɖo la klẽ niveau de keŋ gbɔ ye. Et puis ne be makpɔ tsã mi be makpɔ clairement o lo. Wokpɔe alo. C'est que ma te do dzesi ba be c'est que nde le. Ɛhɛn efia ba me ye. Wole se mea mais je ne peux pas te décrire. Donc bon. Fifia ee onɔ axome si gbe ƒe nene gbɔ etrɔ va tɔ sukulu dzi. Oh, fofo de 87 à 91. 87 à 91. 91 eh. Egɔme be so onɔ axome si gbe be eƒe ame ene. Eƒe ame ene eh. Ketɔ kua gbɔ wotrɔ va tɔ sukulu dzia. Ketɔ kua ke ŋgbe trɔ va tɔ sukulu dzi. Nke wɔ ye ke nua wɔwɔa etɔ ŋgba lɔn be ayi sukulu. Ah, awo. Nye ma te gblɔ nya wa gbe ɖe o. Etɔ nye ŋgbe kpɔ be nye ŋgba yi sukulu o. Wa seulement bena be information nyɔe ke la va na mía. Nyanya nana dodoya. Eye mu va o. Parce que ketɔ nye ku 5 janvier mi va yi di le 10 janvier 1991. So 10 janvier wa mi dzo le sɔkɔ ɖe. Donc va tsi Lome. Donc ke mi tsi Lomea gaƒoƒoa mea. Ewa ke tɔ gbe ku mi gbe wɛ ɖi le aɖugbe lã kpoa mi dzo le sɔkɔ ɖe mi gbɔ va tsi Lome. Mi gbɔ va tsi Lome. Va tsi Lome le fi kɔ. Ke mi gbɔ va Lome zi ɖeka nua mi ke nɔ Klikame. Klikame mi haya xɔ le funua ya. Ɛɛ Klikame mi ke nɔ. Ke ŋgba ƒle tsɔ mi va tsi Dzidzɔli. Ewa ketɔ kua emi gbɔ va tsi Lomea. Ke mi gbɔ va tsi Lomea. Ee okpɔ be le gaƒoƒo wa mea enua CHU tokɔa tɔa ame ke nye be directeur a ine nye enɔ be fofoe. Kɔvi Kɔmla Logo Michel. Donc etsa va ƒo asi ɖo me kɔa bena be kpɔɖa bena ɖe ŋɖe la dzɔ ma. Wonya professeur Balo Kɔmi Patrice. Ame ko wo he wo wɔ dɔ. Gaƒoƒo wa mea le Togo akpata ye ɖutu ne ŋku be nyawo sɔ woe. Amewo ye consulter la ŋku de tɔwoe. Vɔ enya ke lea ekpeli. Professeur Balo tsã be ŋkuvia le nyuie ɖe. Ke be woea. O résultat ke mi le kpɔ xoxoa. Ekpoe tsã kpɔ akpɔ. Ekpoe ekpoe tsã kpɔe. Ekpoe tsã kpɔe. Efi ale wɔ kaka wòtrɔ va tɔ sukulu dzi o. Bon. Ke mi wɔ le kɔndzi be côté be gloire de. Mi va se be centre d'aide aveugle ɖe le Kpalime. Ke numakpɔlawo be be sukulu ke woyina. Donc nye ne nya va mia si ne Kɔvi Kɔmla Logo Michel. Eva mia si ne affaires sociales be directrice gaƒoƒo wɔme etɔ̃. Ne nye ŋu se le tromper oa, Madame Tsala, à moins que be me se tromper. Donc Madame Tsala eva kplɔm ɖo ɖe Kpalime. Le Kolatrɔ tɔ sukulu dzi ebe 92 mea. Ah, 91 92. Eva kplɔm ɖo ɖa Kpalimea. Ah, donc ah, muyi. Ewa kpɔle ɖo ƒewo ƒewoe ɖeka wɔn. Ewa, voilà. Wotrɔ sɔ ɖo ɖa Funua. Kpalime. Ko la sɔ ɖo ɖa Kpalimea, enɔ mu se veve ŋutɔa. Bon enɔ nyi kudo nini ɖeka. Eye kplɔ mu yi. Nini nya egbe ko ne etsa nyi directeur d'école nɔ sogbe pi me va yi. Donc bon, mi so anani yɔ ne. Woawoe kplɔ mi. Donc bon. Je me suis séparé la paix parents nyɔ ŋuti kpɔ première fois. Eye wa, mais on a fait avec. Nufi ko kplɔ da ɖe ye nɔ la trɔ dzoa nɔ mu fanvi gblɔ. Oh, nye boŋ fanvi lo. Yawo. Enye ku ni ne nye fanvi. Enɔ nye fanvi. Nke dzɔ emi fanvi. Oh, non, mais écoutez, et nous, on bon, il y a la paix côté, il y a se séparer les. Oh, on dévolé non, kudo tɔ ŋuti kpɔ. Tikpɔ Donc, afi ko le kplɔm va tsã. Ah, mi te, nye fɛ ko mi teƒe be nye mu nɔ kpɔ. Ele si be na be teƒe ma nyata na ye, wole kplɔ wo va. Okpɔ donc ele si be na be o ɖeka o le dza tsi o ɖeka o dza tsi xɔ quoi. O dza tsi ame manyamanyawo dome. Donc bon le nya côté nya nu ke hɛn avia va na ma eye bon ni ne nye be côté nye ma te ŋu gblɔ. Bon peut-être be na be nua wɔm sisi ne. Je ne sais pas. Ele ko ble o ŋuti gã le. Oh, o de o la bon beble ke nani enyi be na be o to dzide ƒo na mi. Mais bon. Ah mais c'est ça. Fifia ke o trɔ va tɔ sukulu dzi le Kpalime, Kpalime be sukulu ke o bɛ o yi. Bon ke mu ya de. Ne mi wa compte mu le xɔtɔn le yi comment vous l'appelez ma. E o sɔ le Kpalimea. Kem le Kpalimea. Mu le xɔtɔn le yi xɔ ne. Oh, nde kuku mu le xɔ ve le yi xɔtɔn. Oh, du courage. Nga wɔ le fan vi o. Du courage. Mawu nam yawovi madu. Ŋɖo la fan vi o ɖe. Do dzi sia. Do dzi ne aka fa si ŋu wòana mi. Ne míakpla nunya sue. Sia. C'est le monsieur. C'est l'émotion, ça va aller. Fifia odzo le kɔvɛ ɖo funua le sia me o ɖo la wɔ xɔtɔn. Ndeko na mi tine kade. Je vais bada manu si vite cuit. Eh, no si fa. No si fa. Míanɔ ɖo ŋui na mi be mi le xɔ mía nɔvi Docteur Yaovi Madu egbe esɔ ŋkɔ bu nam. Mawu nam. Eh, eye le kan se ŋku do mi enyi e docteur en droit public et spécialiste ne e fonction présidentielle et démocratie en Afrique. Eye le kan se ŋku do mi. Ke be ɖo e eɖo ŋkuvi be xɔ vɔ kple sɔ yi ŋku nɔ be suku le kpalimea. Effectivement. Wove ɖo ko ve ɖoa ɖo la yi xɔ tɔn. Fi axɔ ne no sɔ sɔ yo. Eh oh, ma gblɔ bena be ok, d'abord allez. Et ma do taflatse ne todzinɔlɔ kudo ame ko kpata le kpɔ mia. Edzɔ ɖa émotion yi. Bien, et ke va ɖoa ɖe, wòle kpɔ bena be epe ame tɔn. Parce que mle yi xɔ tɔn keŋ gbɔ ye. Enua dzɔ. Enua va dzɔ. Ŋgba nɔ axome pe. Onɔ axome pe ame ne. Eva Ewɔ pe ame adre. Eve pe ame adre, effectivement. Donc, nyam le kpɔ bena be ŋdo la trɔ ŋuti ŋgbe quoi. Ŋdo la trɔ tɔ enu dzi kaba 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 kaba. Donc ke mu ya wɔyɔ bena be nya wobe magatrɔ ya abɔzɔ kpo. Oh. Ebe mais pas question. Nyem le dza te ŋu wɔ. Wote gblɔ nu ɖe kpekpe. Abɔzɔ kpo be. Na abɔzɔ kpoa ya suku la ye na nyi. Eh, je ne vais pas faire parce que il est possible quoi. Donc, Ɔ abɔzɔ kpoa sa. Wɔ xɔ ɖeka peve. Hein? Kpɔ wa ɖu dzi xɔ tɔn kpoa. Le xɔ tɔn gbɔ wo nua dzɔ kpɔ wa be. Magatrɔ va wɔ abɔzɔ kpo. Mais donc je ne peux pas, je ne peux pas faire. Donc kpɔ bena be kebe ke le gblɔa, nye ŋutɔ prendre conscience na pe retard nya. Nkeke ame tɔn ye nsɔ kpla ma kplɔ be écriture braya. Nkeke ame tɔn. Ame tɔn ye mu dze, nkeke ame tɔn. Nkeke ame tɔn sɔ. Nkeke ame tɔn, ɛɛ. Nke wɔ. Détermination ke le. Gawe dzodzro ke le dzodzro ke le lãme na ma eye nkeke ame tɔn ye mu sɔ wɔe. Donc ŋgbete wɔe kpɔa, nbiɔ ɖeka bena be matɔ xɔ matrɔ tɔ xɔ ɖeka dzi. Wo be awɔ be magbatrɔ enua matrɔ wɔ exercice. Atrɔ dodokpɔ ɖewo. Kɔsi ɖe ame ve quoi. C'est que nu ke braille ke nya vɔa. Wo be ma c'est que matrɔ wɔ. Atrɔ wɔ ne wakpɔ be mesi le alɔvi. Donc wo be ma kudo kɔsi ɖe ame ve. Donc ke wo garantie na be ne ŋgbe wɔe kpɔa. Gbadetɔ xɔ ɖeka dzia. Ok. Mu lɔ wɔe. Wasɔ veve do nu. Ye ŋutɔ wɔe kpɔa. Ŋutɔ xɔ ɖeka dzi. Donc epe wa mea mu ɖu dzi le xɔ ve. Vɔ kpɔ bena be kpali me didi le Togo le nke ma Lome gbɔ sugbɔ. Donc ani ɖe nye ke na Miso anania. Awo kɔvi kɔmla Logo Michel. Ke nɔ CHU Tokoya. Voilà. Egba trɔ yi Togoville va yi kpɔ sisawo le funua trɔ dzi mɔ na bohun le funua. Sisawo gbɔ. Puisque Togoville sɔ. Lome gbɔ. Lome gbɔ sɔwu kpali me. Donc n va sɔ Togoville la sɔ yi ke mi trɔ le dze sukulu pe 92 epe 1996 vɔ ve gɔn ŋgba trɔ tɔ sukulu dzi le funu. Donc ntɔ xɔ ave dzi kɔ puisque m passé le yi. Ewa pe ɖeka ko wɔ le kpalia me. Pe ɖeka ko wɔ le kpalia me. Bon dzɔgbevɔ̃tɔ na mía le pe wa me abe 16 novembre ye grève générale limitée tɔ dzi le Togo. Donc kake tɔ dzia bon sans avec kpali me Togo ndekuku sans avec Togoville tɔ ya o tui carrément. Donc mi trɔ dzo yi axome. Yoa. Mi wɔ année blanche. Eva epe ame nyi nam eye wa. Ok, donc ke epe ke trɔ kplɔe dozo efia 92 80 93 94 wa ye mi trɔ tɔ sukulu la dzi normalement azɔ. Nka mo xɔ vi. Enua 2018 me ndekuku 1998 mea eye mo xɔ ape CEPD nyi. Ewa ko o trɔ ewa Togoville o tɔ bɛ wɔ sukulu ale. So Togoville. Fifia ko ɖeka bɛ nɔ kpali me nene ale enuɖuɖu si le le koetɔ aleke be nɔ nɔ. Oh, nye mu ɖo problème ɖe kpo parce que bon magblɔ bena be mawu na nye ŋutɔ ŋutete bena be nu s'adapter na ne situation wo. Kaba kaba. Donc nye mu. Le funu ale miatɔ nyana nu. Miatɔ ŋutɔ le kusi koetɔ wa. Miatɔ nyana pompi le. Pompi le ekpa me na mi. Bon nyanya koetɔ miatɔ wɔnɛ. Bon miatɔ tsã ke ɖana nu. Miaƒe gɔme ke mu ɖana nu ye wɔe. Fia ne wɔ kaka mi na be nu ya ku nu ya ku nu ya. Oh, fofo ewa le. Ewa le fafa ɖe. Ewa le fafa ɖe. Touché be nya ye. Ne wo tati nɔ ti. Miatɔ etu le besi tsã. Miatɔ wɔna ɖe kpekpe fofo. Eya ne etu besi ami vɔna be yewo la do besi ɖe. Oh, le ka do fofo. Ko le tu alɔvi sɔ le kpe alo. Donc entre alɔvi kudo ŋkua di exo kɔa distance vi ɖe le wo dome. Oh, mi wɔna nuwo kpata. Efia ke wove nɔ etogovi nua magblɔ be game asusu wo hu vɔ. Leke wo nyi tsitsawo gã me ke wo do go koetɔ. Togovi la. Bon. D'accord. Bon, ma soeur non leke. Kpali mea, ame ke xɔ ma. Wo be Agbaglo Kɔkume Saint Grégoire. Agbaglo Kɔkume Saint Agbaglo Kɔkume Saint Grégoire. Eye fiɔ Braya. Alo eye gbɔ nɔ le CP1. Eye gbɔ nɔ le CP1. Eye gbɔ nɔ le CP1. Donc les CP2 a Janta Amuzu. Amusu, Janta Amusu. Eye xɔm le CP2. Ce1 a Deka Kossi François. Ce2 a Agbeko Kofi Amuzu. CM1. CM1 a Deka Kossi François Akiga xɔm. CM2 normalement Agbeko Kofi Amuzu Akela ga xɔm. Bon, il s'est fait que B CBM va solliciter. Donc elle va jo. Et n'avait Deka Kossi François et qui ga xɔm le CM2. Fifia, kama me ale leke mi wɔna ne mi gbɔ va mia kpla nuku ɖe tɔ. Enukpakpla ko tɔ wa. Oh non, fofo d'abord enua Togovi la enua cours primaire ya, on dit Togovi be centre ya. Bon, fifia institut kekeli ne va de David de Togovi ne le yɔ wa. Enua internat ne kpe le funu zereke. Sister we le. Voilà. So xɔ ɖeka kɔfɛ kɔrɔ xɔ aden ya ekpa me. Donc tout est réglementé. Game ke mi le cours a ele. Game ke mi la ɖu ele. Game ke mi la. Funu ya sister we dana na mi. Mi sisa xɔ cuisinière na mi. Cuisinière we. O dana nu mi ɖuna. Nene be le wa. Va mi tuna fɛ alo. Alo fada we xɔ mi aɖo akɔ gã me alo mi atɔ ku mia nɔ tuna fɛ. Enu ke miatɔ ku mianɔ tuna mu enu gã ɖe kpe. Miagblɔ bena be enu ka ekpa be bienfaiteur wo ŋutɔtɔa woawoe kpɔ mia dzi koŋ. Vɔ egɔme be adɔmenyuietɔ ɖewo le. Adɔmenyuietɔwo le ke hɛn ko wo soutenir na kpa woawoe kpɔna mia dzi koŋ. Miabe parents tɔ ya contribution c'est que enu vi ɖe quoi. Alɔ do vi ɖe ko ye sɔ do na mi. Non, ça ne fait c'est que ele si wòle kpɔkplɔ be goutte ɖeka le apu blibo mea ebe nya ye. Fifia ɖe si gbe ɖe ke ye woƒona nukpɔlawo le sukulua woƒona miɔ tsã nene ne mi wɔ dɔ nyuie ɖe wa. Ele woƒona me. Ah? Oui. Woƒona me. Oui non. Ele si be sukulu normal koe fofo. Titsɔ woƒona mia. Woƒona me. Oui. Alo le ƒo mia mi ŋlɔna be wole wɔ nu vɔ̃ ku yewoa. Bon, écoutez. Ŋgbɔgbɔ le se tame. Awo. Vɔ ne nye egbe. Nsɔ ŋku sɔ kpɔ surtout ekpa me be tsitsi ɖe ŋutɔ ɖeka ɖe le be pratique tɔ wa. Ne be ma ƒo nu en tant que c'est toi, c'est que ya torture nyi toi. Mais je ne peux pas. Nye ma na ŋkua tsɔn. Voa c'est que. Nke be wɔnɔ tsitsia. Ne ŋgblẽ kpawo la nye donc nye ma te situé o. O ne gblɔ nu ke be wɔna ye. O nu ko be fiɔ ne. Eva eƒona me nke be wɔna ye wokpɔe be torture yo. Gamea ne tɔ be lea ɖe ne kpɔtɔ le agbea ne ba se. Ba he ba nya be nu wɔ nu nyuie ɖe o. Fofo la te imaginer be ne be ɖevi ɖe ne xlẽ leçon ga ɖewo me. Ne be ɖevi ɖe. Mia nu ma kpɔ lɔ. Ɖevi ɖe ne xlẽ leçon. Ye ɖevia ŋutɔ xlẽ leçon wa. Ela sɔ ati lo. Ati lulu ya ɖe. La fɛn ɖe wokpɔ ke mɔ leke ya. Ela sɔ do wokpɔ ya lo. Kpɔa ela lé alɔa leke. Wokpɔ ya. Esɔ do me nɔ vɔ lo. Vɔ ela lé. Anɔ fi tɔe. Wokpɔ be sɔgbea. Wokpɔ be sɔgbea. Eɖo nyi be la te trɔ ɖevia be ne va dze klo ɖo ekpevi kui gravier dzi. Esɔgbea. Tout des pratiques dégradées. Donc bon. Mi be me ɖe ha me ɖe o. Parce que ndzi ma gblɔ ƒo bena be il y a eu des gens. Bon, nye ma gblɔ be des gens. Ame ɖeka ɖe koŋ eye wɔ pratique wa. Edo funya funya na mi. Edo funya funya, edo funya funya. Bon, nye ma te gblɔ be me le victime leke o, mais enye c'est que je me sens la place des autres quoi, laissez moi. Fifia si gbe ɖe ke ye. Ne enukpɔlawo yi sukulu CM2 a woyina sukulu fɔfɔ me gadin wowɔna dictée préparée, calcul rapide ɖewo, calcul mental ɖewo, problème ɖewo eye wofianɔ wo gbɔxwe wotrɔ va trɔna wowɔ nene miɔ tsã nenea. Bon, amewo ko le CP2 a, nke ma CM2 a, ne woyi CP2 a, eva va ne bena be wova biɔna wo woatsã nene be cours ko wo ko eko la va kaba wowɔnɛ. Wowɔnɛ. Wowɔnɛ na mi ye fifia le ekpa mia ga nene mi fɔnɔ. Ekpa mia mi fɔna déjà 5 heures du matin. Non, 5h15, je crois bien. Ne ŋgba ɖo souvenir nyuie ɖea. 5h15, donc on prend 30 minutes pour faire Miabe sɔ le si. Oh, entretien pour nɔviawoe. Mi kplɔna xɔ mea. Ah, nu ka ta mi ma kplɔ xɔ me o? Mi kplɔ xɔ me. C'est une formation, non? Mi kplɔ xɔ me wɔna ne kpekpe. Aɖo aba tututu. Ke ŋgbɔ ye miave yi le si. Miava ne va ƒo ga. Bon, amewo ko la yi le zina, wola yi le zin. Bon, c'est que amewo ko le le c'est que kokokoa ŋɖewo le ko activité ɖewo le. Ke ŋgbɔ ye mi la va tɔ cours ŋutɔ dzi à partir de 8 heures. Et puis, quand même, certificat? 1998. 98. Yo, yi certificat. Donc, ke me CPDA. Oui, CPDA, comme mention quand même. Je crois que je devais avoir 14 ou 15 de moyenne. Nous bado et nous exactement matin blanc fifi. Fifia, ke yo xɔ certificat, ehiã ba yi collège. Ehiã ba yi collège. Ya collège collège. Collège Notre-Dame du Lac Togo. Frère Robo, frère des écoles chrétiennes. Wa e Togovi la ke kpo ye mi collège ale. Togovi la ke kpo mi collège le. Fifia gbanɔ kpa me alo ye ɔha ya xɔ le edua me. Collège am nɔ kpa me. Nɔ kpa me. Ekpa me mi le mi yina. Mi gbɔna. Mi kpɔtɔ le numakpɔlɔ be. Exactement. Va ya mi zɔna le dua me. Atrɔ le kpa me ayi dua me ayi sukulu agatrɔ gbɔ va. Fifia ne mi yi nenea mi ŋuti na ŋgbea. Oh, atsi ŋkɛ me ŋgbe. Sukulu akudo miava xoya me ke mi nɔna mo dzidzi sugbɔa. Bon, edidi vi ɖe mu nyi gã ɖe o va tɔtɔ bi do onya ŋgbe tsitsi be nya ɖe eso le ke amea ŋutɔ se prendre na gbɔ. Okpɔa teƒe te nyi 2 kilomètres. Ɔ nya bena be fie ke le dza ye fia kafla gaƒoƒo ame eve la sɔ zɔn ɖe. Ah, o la fɔn conséquemment alo asi te conséquemment. Eye wɔn. Efia ko yi collège wa o mu ɖo ko he ɖe kpekpe le collège abe yiyi mea. Enya be amewo tona ɖe. Nyea aƒe nke ma parcours nye kpata. Ne ŋgblɔ bena be kuhe mu le oa, ŋble o. Voa, c'est que Mawu nam nu ya ɖe bena be je sais comment les dompter, comment les surmonter. Ne ko la te ato eme doa. Ato eme doa. Eye wa. Mais o imagine, collège par exemple, livre ɖewo lea, ke mi le zã le sukulu, mu le braille mɔ ɖe. Nya c'est que vacances nye me nya ŋutɔ préparer na rentrée nye. Vacances mea. Efi ŋutɔ trɔna livre aŋlɔ ɖo braille me. Vacances mea. Ne game ke amewo wole passé wobe vacances ke tɔ wɔn ke nya mɔ nɔ. Nyam dzina déjà livre ko nyi livre le programme ma dzi wo. Le vacances mea, ma dzi feuille braille. Adzi amewo, xɔlɔ̃ nyi ko tɔwo, wo ne va dicter nam. Ŋutɔ braille ne keke mi dana ɖe. Eɖewo le tɔ tsã mɔ ɖeka trɔ wɔe ne amewo ko nya bena be woatsã wole va wole c'est que wotsã wole xɔ me kudo ma. Mɔ ne ne va bénéficier ne mía kpata ye. Eye wɔn zãna machine Perkins. Afɔ ƒo enuawoe. Mais je le fais. Ewa vacances me wɔ ya sukulu koe. Me préparer na pe rentrée nya. Eh mais fofo. Ewa vacances a wɔm tona le kpa me. O vacances mi na xome. Mi vana enɔ gbɔ le. O mi gbɔ vacances mi kpata mi dzo ne. Oui, on va dans maman à la maison. Ewa o ya tɔ koe nyi be axome ŋgba to nɔ. O ŋtona ne hiã. Vɔ enu ke le dzi bena be kpɔ be mu nye ame ɖe bena be ne ŋɖo objectif ɖea. Ne ɖo taɖodzinu ɖea. Tant que nye ŋkpɔ atteindre oa, nye ŋu vo. Donc muso dɔ ne na à fond. Ne ke wɔ ya gbe wa keke wa sukulu kpo ye o be ya wɔe. Parce que mu nya bena be en tant que enumakpɔla ke mu nyia. Kudo c'est que nke ma enunya alo talent ke Mawu nye sɔ na ma ne ma réussir a sukulu be mɔ dzi kpoe ma réussir to. Donc c'est que leke ma te wɔ bena be chance de kpekpe nɔ côté ne ma réussir a eye mu wɔna. Ewa. Ne ma se gɔmea, ko yi college ya o yi flɔlɔlɔ. O mi flɔlɔlɔ. O gba ɖo ŋku tsitsa ɖewo koe. Collège ya. Oui, collège ya tsitsa sugbɔ vɔa il y a par exemple le frère Degbe Paulin, le frère Messan Claver, le frère Gbikpi Bénissan TCT Cyprien, le frère Denakou Gilles, le frère Adonsou Valère, et bon, le frère Aloy Chichani en musique, le frère Aloy, et le frère Spero, frère Robin Yale Blanc, allo, Nem Jole, Brother ko wole fiɔ. Ɔfiɔna mi nu le kpa mea. Frère, le frère Sodé Romain, le frère Boya Marius, bon, on va même trouver avec Balo Maison, il y a monsieur Nouossan Kouete Pierre, il y a monsieur Vossa Zachary. Nouossan ya ku kebe wana nami. Nouossan physique. Vossa Komlavi Zachary. Il y a monsieur. Et ya kebe wana nami. Vossa Zakaria, il y a français be wana. Il y a monsieur Amérignato Martien Guillaume. Il y a monsieur Amouzou Albert Hubert Prosper. Et il y a le frère Antonio. Et bon, à moi commenter cité tata ko va tamina ma. Oh, le blanc. Fifia ke mi na school a Notre-Dame du Lac Togo ya mui nu ma kpɔlɔ ɖeɖe be school yo. Ame buwo tsɔ vana. Fifia exɔlɔ kewo yi me kewo nyi xɔlɔ o gawo me egbe o miaku mi ba le nyuie ɖe. Oh, tonton Bruno, une chose be nya exɔlɔ kom dzena lo. Parce que ne mi dze xɔlɔa, c'est pour la bonne cause quoi. Wonye be adze xɔlɔ ne gbevu be nya alo leke o mais comment faire pour réussir. Maintenant exemple ke be par exemple nyam nɔ terminal là. Et puisque onya au début ah nya ame ke ŋkume mu nya en fait nyema ɖo problème matière ɖe kpe me. Bon ke va ɖo ŋku be problème ça veut dire que be na be enu ko nyi mathématique be nua o tɔn ƒo dodo na. Parce que nye be pas eɖewo me lea figure be nya koe tɔwoe le. On me le kpɔ nu wa te représenter figure la koe tɔwoa. Donc c'était cela. Donc nke dzɔnɔ par exemple ke nyam ke nɔ terminal la je faisais bon nya série amowɛ. Amo ko le de koe tɔwoa mi ko mi signé partenariat. Nyam c'est que m'trɔ répéter na wo en philo et certaines matières et nous ya littéraire. Anglais, français, espagnol. Wa o fifia autre répéter nam en mathématiques kudo voilà et ça nous a naturel. Voilà, ça a payé. Et donc c'est que donc pas tamia dit quoi. Donc c'est ça bon ne ma donc quoi mais donc il y a par exemple monsieur Atiso époux Jean-Marie. Les sixième année qui est no bame et qui n'y a pas voisin de bani. Nga ne om le kpɔn de nyuie ɖe ye dzite ne. Mi be ne nye le kpɔn de nyuie ɖe ne ŋlɔ ɖo table dzite ne. D'office ye dzite ne na me. Oui, on est il y a pour partenaire. Voilà. On est toujours là. On est toujours là. Et ntɔ ni nye appel électricien ni. Egbe ne nyam do électricien problème de ya. Et me fait appel là. Nga ya va trop zoom électricien. Et que ni électricien so fait parce que plat dans le toit bon. Donc elle trop va approfondi. Et toi que j'ai fait donc quoi. Et toi l'électricien toi ni. Voilà. Kele zuku la ikwa plan na. Et plat dans le toit bon. Donc on collègue be yalo. Donc bon, Améré ouais bon, ils sont pleins, ils sont pleins, ils sont pleins, ils sont pleins. Fifia ontɔ wo dzro be ya wɔ série A alo enumakpɔla série A kpo be la te o. Awo. Okpɔ bena be comme nya nye ŋutɔ objectif ke nɔ asi nyea. Ko taɖodzinua. Eye dom bena be mawɔ série A. Ye nyawo tsã ye maka se ovi tukui ɖe nɔ. Emɔwo dzi mi le gblɔ nyɔ la te vérifier. Ye apeti tsanya me kɔ français nam le lycée a. Tɔgbe Yaovi Lucien. Ele egbe. Eye nyi je crois proviseur le ne mu nyi Vogan ville wala nye amenyra. Ele on est bien. Enya mu yi ke mi probatoire j'avais eu la meilleure note au Togo en français. C'était 17 sur 20. Monsieur Togbe. Les à dissertation. Dissertation, mais Monsieur Togbe Yaovi. Lucien le. Ne ame ɖewo dzesi ne biɔe be ebe sukuluvi ɖe Madu egblɔ nene nyawoe alo adze ma ela toe na wo. Donc c'est comme ça. Ifia ke enua nɔ ne o va wɔ série littéraire. Ifia xomɔwo be xexlẽa si gbe be ɖo mia be terminal la o étudie na nu ya Voltaire. Voilà. Voilà. Candide. Leke wo wɔ ɖo Ah, okpe wɔn wa. Miadzo le groupe wo me. Miatɔ mia créer groupe ɖo ko mianɔ xlẽ xomawoe. Okpe alo. Miaɖo game miado go. Donc ne mi do goa. Voilà. Et puis tiens. Na mo le xlẽ wo o ƒo ne. Ah, o mu mi ma ƒo. Nɖo na toe. Et puis il faut se dire que be monsieur Togbe Yovil, c'est que bien le blond ya, c'est un bon professeur. C'est un bon professeur. C'est que le be cours mais tiens, roman pata, il sait comment revenir oh et on a donc. Et on a donc il a bien même souffrir. Alo miabe no la wɔ dissertation nyuie ɖe ya. Voilà. O la nɔ soutenir akɔ argumentation. Godogodo. Citation littéraire o. Eh ouais, godogodo. Ele ko o te ŋu dzi citation littéraire kple tɔ. Fofo le ke ma dzro. Ntɔlɔ bɛ bɛ nya vacances be game ye préparer da après rentrer nye. Donc a document ko kpata ye ŋkpɔ bena be wala te servi nam déjà nya vacances be game ya. Ndzagba ɖo ɖo alɔdzi da ɖe. Nene be le wa fofo. Ewa Togovi la kpo nɔ kaka xɔ bac. Eh Togovi la nɔ kaka xɔ bac 2005. Fifia ko xɔ bac a nu ke tutu leke wo orienté ɖo ketɔ wɔwɔ nye inspecteur du travail des lois sociales eye wɔ wo va wɔ droit alo nu ke na ye wo va yi droit. Bon fofo ele leke. Okpɔ be nya nye ŋutɔ au début a ŋgblɔna bena be mawɔ droit. Voa c'est que mva le moment ke nye prévoir be mawɔe wa. Parce que nke dzɔ okpɔ bena be je suis aussi musicien. Ye me ƒona instrument sugbɔ. Donc instrument kan o. Oh fofo instrument nye ŋutɔ tɔ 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 ke nyi base na me nyi piano. Wɔn ne sɔ piano ɖe akɔme na vivi dzia. Oh. Ne dzadzɔ ma kɔpi aƒe dziƒo mɔ ko ƒoa Radio Maria ƒona ma kɔpi o nɔna vɛ ƒona se. Nye ŋutɔ nye ƒowoe. Ŋutɔ ƒo. Nye ŋutɔ ƒo mo monter studio mo enregistrement mo ŋɖe kpekpe. E Radio Maria ƒo ne. E ƒo ne Bio Christian Ignacio Bariga se. Il va te le dire. E ƒo ne Radio Maria ƒona aƒe enu ya nye woe. Donc akpɔ be enu ke gblɔ nyi bena be ne mo xɔ bac ma va wɔ formation ɖe le studio be dɔ wɔwɔ me quoi. Ma va monter studio. Donc ne monter studio a. Anyi arrangeur a. Ah, mo nyi arrangeur parce que je sais comment le faire. Seulement be nye ŋu ɖo studio fi ma te gblɔ be ame ɖe ava gbɔnye. Ma wɔ ha ne ma wɔ lekeleke o ye nyi nya. O le kpɔe alo. Donc ma va wɔ nua ne ma ɖo outils quoi. Ne ma installer ape studio nye. Donc ne ma nɔ dɔ. Au même moment ne me le wɔ dɔ zɔn fifia, je vais faire face aux études. Et nous ke nye kudo Fada Bubutɔ Fabio Gili. Fabio Gili. Mi gblɔ yẹn wa et il était prêt pour me financer tout. Et bien nu ke bientôt ma ko mi ma xɔ bac. Entre temps problème de va dzɔ le Togoville. Donc un problème en fait nye ke nɔ ŋkɔ ne nuwo. No be mi wɔ revendication. Oui. On y a beau exclu Ah on nya. On y a j'ai fait 2 semaines à la maison. Monseigneur de Seva do ko be atse. Enya am so mu dzɔ kpe gbe dzɔ be kaba ŋutɔ be trɔ intégré mi. O se bo wo gbevu ne wo nya o le suku la. Nye mu wɔ gbevu. Nke dzɔ. Emɔ dzi mi le nye ma te gblɔ enu kpata me la kɔ. Wa ka ye be ne mu wɔ gbevu monseigneur bo ne trɔ réintégré ma. Miabe droit mi le revendiquer. Miabe dzena. Miabe dzena. Nke dzɔ nke mi le bio kan. Kpɔ be nya ɖewo le ne ŋgblẽ le mɔ dzia mu nyɔ. Vɔ nya kpo be c'est que mi le miabe nya dzɔdzɔe me quoi. Wa bon wodzi bena be woatu ŋku mi parce que mi osé gblɔ nya ɖe. Donc ake mi ke le tukara mea monseigneur Dossevi va dɔn Fada Dansu. Benoît Gbegblɛwu. Ela le fifi. Eva eke nyi vicaire gan me. Eva dɔn ɖo ɖa. Vicaire général. Voilà. Be ne va kpɔ mi ne kpɔ mi kudo miabe. Miabe teacher miabe ŋkɔnɔtɔwo. Ŋkɔnɔtɔwo. Bena be tukara va ɖo ye gbɔ nya le basi me. Mi ne na ye gaƒoƒo ne ya xɔ ya réglé lo. Mawu na miavi Madu le nya wa ɖe asi gbã. Ok. Mawu nam yaovi Madu enyi docteur en droit public wa ye mi le kansi ŋku egbea fifia. Mi ke le gblɔ nya ɖe. Be Monseigneur Dosavi. Jean-Marie Paul Dom Dosavi. Eye wa. Paix à son âme. Nene. Et donc vicaire général. Benoît Gbeblewu. Nene. Dans suru be ne va dzra nya ɖo lo. O ne va trɔ mi bena be enya le ba lɔ me vɔ. Donc atukɔra ko le dzoa. Mi ne ɖo asi te na wo kɔa. Ye ŋutɔ ya trɔ asi so enya ŋuti. Donc eva gblɔ nya kpɔ bɔn miɔ ya. Miatɔ ma te gblɔ nya ne miagabe mi le dza awɔ nu bo. Donc miakpa mi da si nu kpata mi le kpɔ eba si nu. Oh, bizarrement quoi, c'était je crois en novembre quoi. Mi kpa lo décembre me kpoe mi xɔ congé mi yi axome kpɔa kama va ɖo axome kpɔa wobo va da lettre ɖo nam bena be exclusion pour incitation à la révolte. Ɛndzia be ŋgba va suku la ke o. Ye ŋutia be wonyam. Ke wowɔ nene kpɔa nu. Togovi le wa. Togovi le wa. Ke ŋgbe kpɔ na kpɔa ŋkpɔ ame ke tsɛ si nyia kpetɔ kpɔa ŋtrɔ sɔ fada dan susɔ yɔ. Be ah fada ŋɖe kuku ok va do mɔ sɛdze ba ŋe na mi be mi wɔ ɖeke le kpetɔ we ah mi mi na mi ŋgba wɔ ŋɖe kpe o. Vɔ egbea mle gbɔ va congé ya nu ke va do go ɖe ya. Ebe awo be magbɔn dzi ɖe meda fi enya na ye wòle awɔ dɔ. Wotrɔ tɔ rentré dzi mu nɔ axome 2 semaines. Voa Monseigneur Dosavi wɔ dɔ so nya ŋuti ye eso nya dzɔdzɔe nam. Ye etrɔ réintégré m. Wa sauf que bena be kafla nya nye ŋutɔa mle gblɔ be leke nuwo va dzɔ wa. Ne ye trɔ va yia ɖe woma va wɔ. Woma va wɔ ŋɖe na ma. Donc am trɔ ɖe kuku na bena be plutôt ɖe ne ɖe mɔ na ne ma xaya xɔ nɔ dua me quoi. Ma xaya nɔ kpa me ko. Ne gba nɔ kpa me ko. Ma xaya xɔ ma nɔ togovi be dua me ne ma poursuivre ape étude nya. Ye be dasi yi tsina tsã. Donc am va xaya xɔ. Eye wɔ be seconde première terminale la mu le dua me. Mu yina ŋgbɔna va yina si me. Va dana nye fɛ ko mɔ na ne ko quoi. Evoa o mi ɖo mi be plutôt gaƒoƒo me ke ŋutɔ ke ŋlɔ dɔ wa eye ape edɔ nyɔ gakpe edɔ gakpe se wusa. Ko va to le kpa me Oui, edɔ gakpe se parce que bon voilà quoi. Il y avait des situations d'énervement autre là ko mais maintenant que etɔ be nye ŋutɔ le ɖokuiwo sinua vo le susu mea ah nene nua yia eye wa. Fifia ko va xɔ baka wobe ya ke xɔ ya ke nyi arrangeur. Gbɔhoe. Ɔkpɔ game ke nu wa jɔ ale. Fada Fabio Dzili eke be yakpe ɖo ŋuti. Eke lɔn ɖe kpekpe la. Ɔkpɔ game ke problème ke le gblɔ va dzɔa. Ame ɖewo ko va kpɔ nua teƒea. Wo va trɔ be eh fada va ɖekadze ya leke ye. Adan le lãme nɛ. Kotɔ wa mi adan c'est que be leke n conduit nɔ kotɔ ɖoa. Yo kpɔ bena be c'est que droit ɖe ela nyɔ na ŋutɔ. Ke fada gbe se nyɔ aɖo to me kpɔŋgɔ wa kpɔa. Fada be wo be nɔ be nyama be on m'a dit que tu es bon en droit. C'est le droit que tu vas faire. Be ne. Ah, fada ye be droit kpo ɖo la mɛ o. Nyam do be ma wɔ droit. Vɔ me gblɔ bena be nye ŋutɔ ma nɔ wɔ dɔ ne ma financer étude nye o. Game wo ŋgba nɔ ame ɖe be gɔme. Nye gblɔ be no. Fifia eya le gblɔ be be enya ke mi gblɔ sa bena be ya financer nke ma studio be no keke ma ke se bo be mu nyɔ ne droit ye ma gate ŋu wɔ wa ke o. Ne il a investi le fille dont il y a droit mais quoi là J'étais, on était presque à la rentrée. Parce que les PO en 2005, 2006 EP et nous année universitaire moi susu nye mianyam dza sukulu ɖe formation ye dza ye ekpɔtɔ quelques jours ye fada va annoncé na mi ok problème lo nye ŋutɔ nu be mɔ droit san seulement ɖe ko dzi bena be matɔ dzi kaba problème lo je vais le faire ye me va citer une inscription be nyɔ après toi me sɔ do me et bon. Et puis afi ka wonɔ school o. O mu nɔ dzidzɔ le mu yina campus a. Fifia o ɖona mɔ yina ya alo ko. Ɛ o ɖona mɔ yina. Ewɔ nɔnɔ gbɔ le axome. Nɔnɔ gbɔ le axome. Va fada ye kpena ɖo ŋuti o. Fada ye. Fada Fabio ye fofonye. Em gblɔna bena ɖe enya em gblɔna be ɖe. Etɔ nye ŋgblɔ na mi etɔ nye ku. Ke ŋgbɔ ya ŋutɔ va tɔ suku dzi ko tɔwoe. Efi ke nyam ɖo mɔ ele mate wɔ étude ko mu wɔ ma. Adɔmenyɔwɔlawoe kpe ɖo nyea ŋuti nye. Eh mais je le dis bien. Mu yi kpɔe be nya be nyi na mo ɖe. Mu nyi ape volonté be nyi be tɔ nye ne ku le gbɔ nye o ɖe. Ah enu be nyi dzɔ va tu me voa. Enu nyi be na be c'est que Mawu nya enu ke be ɖo ɖe agbe nye ŋutia. Fifia ɖe ke etɔ miatɔ ku nenea ɖe. Oui. Fofo gɔmi amavi madu ku ɖo nɔviwo aɖe mianɔ gbe kpɔ mia dzi kaka mi va si alo mianɔ trɔ va ɖe srɔ̃ bu. Bon, mianɔ va ɖe srɔ̃ bu. Mianɔ va ɖe srɔ̃ bu. Et puis il faut se dire que bena be bon mianyi newo tsã wodo alɔ mi gbogbo ɖe. Fifia eko va ɖo nu ya université be kpa mea. Etsã gba nyi nubu kura. Enyi nubu kura. Funua sukue nubue. Nubu ye ya nene. Kpa gã me ye ya nyi funua. Nene. La grande brousse. Nene Nene. nye ŋutɔ yɔnɛ hã. Gbegã me. Evɔa, ekpɔ be ŋgblɔ la, c'est que nye mu nɔ te be nu ne va tu mo la fofonye. Nye mu tu be egɔme na be moi je vois Okpɔna nua le dzi truc ŋgɔ. de loin quoi. Ne ŋkpɔe ya c'est que dès que ma dès que ye ma te ŋu su nya mu dze solution dana ɖe. Ewa magblɔ ko wɔ droit kaka wòle va xɔ maîtrise a womu ge. O nye mu ke o ɖe. O nye mu ke. Wọ́n bɛ droit ƒona ame ŋutɔ. E nyamu nyamu ya dze o ɖe ƒona ame. Nye mu ke o. Ne wɔn no gbɔ va wɔn tɔ kpe nyi nukpakpla wɔn to na yina saa kudo tɔ wɔn do na ha Ne vla ma vla vɛ to- nu biya ɖeka ɖe Nga enu nga. biya ɖeka ɖe. Tɔtɔ o nya ɖe. Ne nya ma to alo c'est que l'essentiel avant l'agréable. L'agréable. Ye nya gbɔ nye essentiel nyi comment vous l'appelez ma? Eye xɔma kpakpla. Xɔma kpakpla be nya. Wala kpɔ enu ŋutɔ be sanku la nyi. Mais ok sollicité mbe ma va accompagner chorale ɖewo eɖewo ma former orchestre ɖe koe tɔwoe. Wa ŋgblɔ ne fada ke yɔm gɔme bena be gɔme le quatrième année. Bena enya ma ŋda kpe nɛ be eka ɖo dzinye be biɔm dɔ wa. Vɔa be afi ke mlea ɖe le gblɔ be nye ŋu ɖo droit ne échec o. Ne groupe ya be nyi va yi vɔ. Voilà. Ne mva be fifi be mawɔ dɔ wa, c'est que me l'oblige manɔ yi répétition. Anɔ classe de chant. Anɔ kpɔ ame kowoe mle dza kotse ko tɔ wa. Mais elle a agi ɖo temps d'étude nye ŋuti ye. Donc be ɖe kuku nɛ. O nya objectif ko le poursuivre la. O ŋuti nu ke la va do kpa tame na o. Non. Be ŋɖe kuku ne ŋgba be ŋgbe dɔ na yi o lo vɔa nye ma te ŋu. Àwọn akọ wa ɖo université dza o ŋutɔ nyɔnu be nu dzi o. Oh, fofo, mais l'essentiel avant l'agréable là. Ne te no be ke nyam nya be ŋkpa vɔa, ŋkpa. Je vais soutenir en mai. En janvier mais ke ŋgbɔ nyam de srɔ̃. Fifia de e ko xɔ maîtrise a e mi nya be o ɖo la wɔ DEA. EPV. Ɔwɔ ya va wɔ doctorat. Leke be yi lo. Ke xɔ maîtrise a. Droit public. Droit public a. Mva teacher veve ɖeka. Mawu ne sɔ fafa be. Professeur Vignon. Akakpo Vignon ke va nyi vice recteur le Kara. Wɔwoe va kua. Vignon Un bon publiciste. Biova. Biova. Nyea ame ke inspiré nyea le ape enua sukulu dede kpata mea. Eye nyi teacher wa. Il est vraiment compétent. Mais au même moment, il est le plus simple de tous les enseignants que moi j'ai connu à l'université. Bon, pour me kelesia, ezomble o. Bon, m'trana. Donc, nyea en fait a teacher Vignon eye wo do kudo nyea. Ele kara wa ni kuno na communication. Ne m'do souci dia ndene ne bena be obe professeur lekele kweto, leke ma wo edoa, efiona kweto. Ye me ke be jonto cha esɔ ame ɖe da ɖe fie quoi. Bon, nye ame ame ɖeka o mu ame ve be one suivre na ye quoi. Donc ke mu xɔ maîtrise le ke ye mu yɔe ŋgblẽ ne ye be mu xɔe kudo mention a edzi dzɔe eƒo asi kpe nam. Ye be Wọ́n nyi nu ma kpɔ lɔ xɔ maîtrise ku mention. Mention kɔ. Très bien. Alo. Awo, Alo mention mention bien. Awo, assez bien Assez parce bien. que j'avais 12 80 et quelques. Assez bien. Et ah, mais bien le fac de droit. Si c'était permis à tout le monde. Et donc, ah, et pour si quoi. Ouais, ben nyama. Ngbe e ben bi fi be susu que la simbo ben non, nja de ya. Mais je vais arriver à mon doctorat. Et ben tona ben nyama. Et nous que mu xɔ mention que mu xɔ Ne mu déposer dossier a mu l'admis sur titre. Ma yi déposer dossier. Voilà si jamais me déposer dossier moi, ya amere be ya embêté ma yoy. Nya nya blancha me déposer dossier ni mu do problème de pepe o. Et non validé. Donc, a commencé le 10 mai 2010. Et mi commencé ndekuku mi 10 mai, le 25 mai 2010. Et mi commencé il y avait premier cours là. Donc, bon, on y avait Togo DEA. Bon, il y a les facultés de droit, il y a DEA et puis AMV pour là. Les thèmes, il y a quoi? Diplôme d'études approfondies. Et puis AMV. Donc, à ma blomena be m'ba ba nous soutenir le 31 août 2012. Voix, nous qu'est jo. Leke. Les DEA, que non DEA, wa. Titsa nye gã ɖeka eso France gbɔ ku na mi. Professeur Jean Jiquel. Ke be va cours de mission be va. Etɔ ku ɖa dzi premier jour, deuxième, troisième jour a ele biɔm be ɖe. Est-ce que nu dzɔna dzi na mi be mava nyi nufiɔla le université gbe ɖeka gbe ma? Ŋko nu nye gblɔ ɖe kpe ne. Ega biɔm yawo ɖa gbe ŋkeke negɔa. Etsa nye ŋgba ɖo ŋuti o. Fi ɖa gbe ke nye ŋkeke kpɔtɔkpɔtɔa ke le nyi 27 enua 27 août a egba bi va nene be nya dzi nam. Kpɔ egblẽ kpe ɖeka be nyama ye le biɔm ma nye m le ɖo nya ɖe kpe ŋuti na ye oa. Ye ya dzi kpo be yeato nam bena be. Oɖo la va fiɔ nu. Be ye be veo kpata na me nye be ne meva nyi nufiɔla le université gbe parce que kpɔ bena be ŋɖo talent ne ma nyi un excellent professeur. Ye esɔ be contact. Eŋlɔ be nu ya ɖo ma dzi sɔ nam kɔa be ne dzoa mianɔ. Mianɔ kadodo me. Mianɔ kadodo me. Bizarrement ke be dzoa ame bu tsã professeur Dominique Brea nyi doyen va yi le faculté de droit de l'université de Poitiers. Etsã va ku ɖe na mi. Etsa e remarqué même chose. À l'époque, notre professeur Jean Jiquel, il avait 73 ans. Donc, professeur Dominique Brea tsã, il a remarqué cela. Kebe yovo de tsã kudo professeur Jean Jiquel ga trɔ va Dogo. Ye o gba confirmer ke quoi. Donc, professeur Dominique Brea finalement e dzi ma wo va to va nam bourse. Ye ŋutɔ va wɔ. Yovo koe leke wova le fiɔm le fie leke wo participer na cours aloa Voilà. ye wova be o ɖevi ya ŋɖe le me wetrivi ɖe le me Nene. be yewoa akpe ɖo ŋuti ne wetrivia va klẽ Nene. ye woxɔ bourse kpɔ dzo yi yovo de. Ye ŋdo yovo de. Donc ame ɖe dzo le Togo lundi 25 novembre 2013. Mbe ɖo dua me mardi 26 novembre 2013. Ewa. Ye wova wɔ ƒe nene le yovo de. Doctorat nya ŋutɔa, mu wɔ ƒe ame eve, wetri ame atɔ̃, ŋkeke 29. 2 ans, 5 mois, 27 jours. Ye sɔ nɔ yovo dea. O mi ŋutɔ ye ŋutɔ doctorat. Sɔ doctorat. Puisque que mu soutenu 24 mai 2016. Donc ŋutɔ gbɔ va 31. Nke o yo ko soutenir kpɔdzo gbɔ va kaba ɖe o dzi be yeatsi yovo dea. No yovo dea facilité wo le gbãgbã me ya. Fofo nya nkele nua mea, enya ɖe manɔ bu mia to bu o. Etaɖodzinu ke nani gɛmɛ ke nyam le wɔ aƒe nu ya nyea. O dia be wɔ doctorat. Dia wɔ aƒe doctorat nyea. Enyi be wobia so gbɔnye bena be ma va nɔ former ne ma trɔ gbɔ va. Woatu ɖo. Na trɔ gbɔ va o tsã woatu ame buwo ɖo le fie. Me fie. O le se me alo. Et nous, c'est que à peut-être ça a été fait en co-tutelle entre l'université de Lomé et l'université de Poitiers. Seulement que je suis basé à l'université parce que Founois, document be Nouyawa est le plus. Homo le Founois ko la te ŋlɛ a. Kwetowa. O le ko yalo. Donc Founois mu wɔnu yɛ Ngba trɔ gbɔ va ke ya. Ke ŋgbɔ ma va soutenir anyi kudo professeur Gbeasor Messanvi. Et président de l'université de Lomé. mi dogo le 6 janvier. Et pour moi, mais toi, il va trop confirmer de kpe na me be obe ne ngbe kpa kwa de. Ma gbɔ va, yo via me o la prendre disposition de kpe ke die. Ne ngbɔ va, ma tɔ dɔ die. Kem le kpa, o nya be yovo gbɔ respecter na quota be nya veve de. Occasion ke ye ke le zena ma. Enyi directeur adjoint de la Banque de France. Et be occasion enyi occasion ke le zena. Directeur adjoint de la Banque de France. Occasion ke le zena ma. Ah, on va ni directeur adjoint de Banque de France yo gbea. Fofo ma na o raison ke nti. Yoa, yo vi ma du. Ma wu na o so dangbea. Ma wu na mo so dangbe o. Ngba na ma de gome no. De me na. Enu ke nti ye. M préfère be ma gbɔ va ke ye ya. Nka pe ase nyina wa lo. Nyea ma o ba men veve ye muso la fi kem le ya. C'est-à-dire que bena be c'est que grâce ko nyam doa de. Munyi ame de kpe ame veve ke nyi tɔ nye ke ma o sɔ na ma. Munyi ame de kpe la do o de o le se mea. Fifia kafla lo. Ne nya ŋdɔ ame veve wa vɔ, o va tum do. Ye fifia ma ɖevi na pe dunye. Embe o ŋgbe ma tsi funua ɖe nɔvi nyewo ɖe ne mbe nɔvi mi nɔvi nyewo mi enu ma kpɔ la o lo nɔvi nyewo ko nyam le fiɔ nu egbea me ke la tu ɖo le teƒe nye tɔntɔn bi no nye ku mi la te kpla ɖeka lo va ne mi dza be transmettre mi ma wɔe ba sɔ Nɔnɔmewo to na. Etrɔ vo tɔwo la to vo ne tɔ nye o le se mi alo. Fifia ne ŋbe matsi funu aɖe me ke la tu nya nɔvi nyewo ɖo na mo. Nyea kafle nufiafia ŋkpɛ be vocation be nyina yɔyɔ be nyina nyea. Ça c'est un. Eve gɔn de le gblɔ mena be e erreur be nyi ye mi Afrika tɔ gbogbo ɖo mi wɔna agblɔ mena be ne mi va tu mia ɖokui tɔ wa miatu yovo be du mia dzesi mia tɔ. Erreur be nyi mi wɔna bien que bena be ga ɖewo mea n va kpɔ bena be amewo ko plan wo be nya dzɔ parce que nu keme ŋutoa enu keme ŋutoa eɖe fiɔm bena amewo ko plan ne be décision wa, ils ont parfaitement raison. Fifia ke ye wòwɔ doctorat, ye wòwɔ soutenance, wòxɔ mention très honorable. Très honorable avec félicitations du jury. Oui. Le yevo de wa. Wa wòwɔ nua ŋkeke kɔsiɖa ve gbɔ dzo kote agba gbɔ va be da va fiɔ le lo. Enya be nyi mi gblɔ da ɖe alo enya be nyi mi gblɔ da ɖe. Fifia ke wova wɔ ŋuti va le fiɔ nu le sukulu kɔkɔ me o ɖe alo. Wogbe bo ma intégré mo ɖe. Ah, c'est que nyema nɔ bu ma gblɔ bu o ɖe. Wogbe bo ma intégré mo so 2005 wa nde kuku 2016 wa ŋgbɔ kam le egbea wo mo intégré ŋkpɔ ɖe. Ŋkpɔtɔ le axome wo mo intégré mo ɖe. Privé wo me le intervenir le. Efifia ɖe nu ke dzɔ ye ŋuti me le fiɔm le lo be nu ya sukulu kɔkɔ me le Togo. Fofonye Bruno, enya wa ɖe enya didi be nyi. Ose mia, nye ŋu dzi bena be matɔ zo ave o. Voa agbetɔ ena. Ye ke le gblɔ nya moko nya ye sɔ anya ku agbetɔ ŋutɔa wo dzesi wo ɖokui. Fifia ɖe o yi sukulu kaka egbea o nyi docteur en droit public. Ne fofo. Et spécialiste des questions des questions de la fonction de la fonction présidentielle de la démocratie Oui. le Afrika. Et o nyi consultant. Efiɔ be ne leke dukplɔtɔ la wɔ tɔ ɖoa ne wova biɔ wɔ la te Fafa ɖe ŋutɔe. Leke démocratie ɖo la zɔn ɖoa ne wova biɔ wɔ wɔ la te Fofo gblɔe. fafa ɖe ŋutɔe. Fifia egbea wòle fiɔ nu le wikawo. Oui. Wòle fiɔ nu le ESAG NDE. Mu ni nu kpo wòle fiɔ wa. Enu kpɔm le fiɔe. Ɖo université privée ɖeka ke le Togoa reconnu ye le nyi wikawo. Effectivement. ESAG NDE tsã fia dɔ fadawo be sukulu le. Effectivement. Fadawoe hɛn wo kaka wo si. Nene. Wotrɔ va le fiɔ le fada kpa mea, ŋkpɔ wɔ nu gbegblẽ o ɖe. Nu kpo wòle fiɔ alo. O fofo nye ŋu gblɔ kpɔ be mu wɔ nu gblẽ plutôt adzidzɔ ebe nyi na me. Egɔme nyi be ne se ke le Mawu be plan ke be ta ɖo ŋutinyea fadawo be asi me ye ŋtoe. Donc au finish egadzi bena be ma servir le fadawo gbɔe. Donc c'est tout à fait normal. Ye akpem le doe. O imaginea ne enɔ nye ke wo nyi sisawo kudo tɔ nye ke wo nyi fadawo. Wo mu som xɔ aɖe. Depuis 2016 ŋgbɔ va eva pene ne. 2016 va na fifia. Ka va na fifia. Ele yɔ 5 ans ya ma tɔ. Aha. Ole kpɔya. Ole kpɔya. Vɔ mu tsã. Ewa ko gbɔso yovo dea ya ma tɔ ŋu dɔ. Nye mu wɔ dɔ ɖe. Mu nɔ xome. Ye wo ɖuna nu leke o. Ah. O ba nyi directeur adjoint le Banque de France. O kpɔ ko gbea nke va kua. Ŋgbe ɖo nya dzɔdzɔe dzi ye. Nye ŋgbe ɖo susu Ibi ako va o va gbɔ va o va dona le vi nu me be awo ne de ke nya la ke ti yovo dea. Alo nke va dzro be agba trɔ ƒote agban yovo dea. Fofo nya. Nye mu da lɔvi nu me kpɔ. Vɔ nu ɖeka pɛ ke ŋu anyi bena be mu na raison. Edumevi kowoe ne wokpa wo gblẽ be wo ma gbɔ va wa mu na wo raison. Vɔ nye mu regretter ape choix nye o. Parce que j'ai fait un choix éclairé. Mais écoutez hein, xixia le témoin lo. Xixia ele témoin. Ne nye ŋgba ku egbea tsã, histoire la va gblɔ bena be tel individu à tel moment a réagi de telle façon. Et moi ɖeɖe ya esu. Fifia ɖe egbea mi nya be enu ya o nyi assistant associé aux universités publiques du Togo, formateur en management des entreprises. Exactement. Titre be nyi alo. Un titre be nyi fofo. Efiɔ be Togo be université wo kpɔe do dzesi be osun la te fiɔ nu le sukulu kɔkɔ me. Egbe la te yi kamɛse. Mate kamɛse fofo ni. Mayi. Mate kamɛse mayi mayi. Wòle te va nɔ fiɔ nu le dubuwo tsɔ me fɛ. Wòle te fiɔ nu le Burkina, wòle te fiɔ nu le Benin, wòle te fiɔ nu le Côte d'Ivoire, Mali kpe tɔ. Fafa ɖe vɔ dzo kpɔ be ɖe fofo nu ke nyi na nɔ ga ɖo me nyi bena ɖe. Agbetɔ ke le ŋuti wɔa ɖe des fois ɖe enyina complot wo wɔna wòle se mea. Des fois enyina complot la wo la wɔ so ŋuti woe. Eva ne tɔ be kafla wo yɔ nyi nu makpɔ la ye wòhlɔ̃ kaka va yi ɖo funu egbea ye agbetɔ le ŋuti wo be ŋgba yi ŋgɔa. Eke kudo be Mawue. Enu ye nye nye nyi bena be Mawu nyi kodzoɖota kodzoɖola nyuietɔa. Ye ame ɖe kpekpe be dɔ ke be wɔa ɖe ebe fɛntu ne. Enu ke be wɔa la dze yome. Ne baɖa ye amea kpɔe bena be nyi ye le wɔ kudo ma ya kpɔe be le wɔ baɖa. Il va rendre compte à Dieu. Kpoa ne nyuie tsɛ be gakpɔ be le wɔ tsã, il va rendre compte à Fifia ɖe ne o va yi le fiɔ nu esukuluviwoa nɔnɔme ke me wòfiɔ nɔ nuwo le. Nɔnɔme le ko vovo nyi. Ne woɖo sukulu xɔa mea, ɖo ŋdate ŋlɔ nu ɖo tableau ku ɖe tɔwo. Fafa ɖe ŋutɔe. Oo fofo nye ɖe kpem le o ɖe nye aƒe d'abord aƒe document nyo kpata enyina enua document polycopié. Wokpɔe alo? Donc ɖeviwo photocopie nɛ keŋ be míatɔ ku ɖe dzi ye. Donc woxlẽnɛ ye mu ɖenɛ Enua gɔme eme na wo. Wokpɔea? Kafla mate ŋu va xlẽ braille na wo lo. Vɔa nye ŋkpɔe bena be nyi nyuietɔ. Wokpɔ be ŋkpɔe be tactique ya enana bena be enugɔmeɖeɖe te suna ɖeviwo. Ne game ke wole dicter wole copier le fait que bena be wole copier tsã enana bena be nu tina kɔ wole kpɔe. Afi ke nu ti kɔ lea gaɖo me attention a ke wola prêter a eɖena fu. Gaɖewo me le game ke wola be le expliquer ame ɖe be ye ŋkpɔ ekpɔtɔ nu ɖe ye ŋlɔ ele wɔ c'est que ela biɔ nɔvia ŋke monsieur gblɔ le fi wole kpɔe alo. Effectivement nyawo nyawo gblɔ c'est que muna bena. Fifia cours ka wo wɔna ne ɖeviwo? Cours ko wɔna. Ok. Eƒea me par exemple la le UCAWA le première année a mu wɔ institution administrative. Deuxième année a mu wɔ histoire des idées politiques. Troisième année a mu wɔ droit de la fonction publique. Contentieux constitutionnel. Kudo droit international humanitaire. Cours ko mu assumer. Et puis le année de licence a. Oui. Ah oui, bon. UCAWA ouais, bon. Exagen de. Exagen de ya mu introduction à la science politique. Et mu droit international public. Bon, etc. Et fifia ɖe wòkpɔnɛ be yi sukulu asẽ vɔ alo egba dzro nɔ be ayi kaka awɔ agrégation ava ɖo titre de professeur. Fofo. Bon, ngbana. Ma ɖe nu ɖe me nɔ. Wonya be dernier diplôme de l'université a enye doctorat. Enye doctorat. Eye ŋuti ye wòle ɖo keŋ gbɔ ye wola te ɖe mɔ nɔ be Afiɔ nu. On est d'accord. Et titre be nyawoa enyi nu. To nye assistant associé. Wala va nyi maître assistant, maître de conférence, kaka va nyi. Fofo onya be voie me ve le alo. Voie longue kudo. Voie courte. Voie courte. Eye le wosɔ wɔnɛ. Et enye wo sukuluvi wo biɔ ŋkpɔ. Fantɔnɔ bena be je vais voir. Parce que bon nya ɖo le nyemate gblɔ le radio dzi. Nyemate gblɔ le radio dzi o. Wòle se mea nyemate gblɔ le radio. Nu ke dzi ma tɔ na wa ɖe kponyi bena be ok nu ke dzi ma tɔ kponyi bena ɖe fofonye ɔnya ɖe mo nyi titre gã xɔxɔa enyi nya. Afiɔ nu ɖeviwo. Afiɔ nu atu ɖeviwo ɖoa. C'est que egɔme bena ɖe nu ke le gblɔa ye le défi ame ɖe kpekpe. Bo c'est que womate prouver be contraire na mo. Fofo wola te bourreau de titre. Wola te sɔ ame ɖe ke mu ɖo titre va wa. Woku amea wola be miawɔ transmission c'est que miafiɔ nua amewoa ela wɔ nyuie ɖe sɔ wu o. Nye nye bolo se nu ke le gblɔ gɔme o. Donc pour ma gblɔ nɔ kpɔ bena be c'est que mu nyi comment vous l'appelez ma titre wɔn xɔxɔa eye nyi nu ke le veve o. Vɔ enu ke nyi nu wòle dza wɔa alo ho nu ke be wɔtɔ yewo nyia awɔe ne aɖu tu nɛ. Ŋgblɔ tsitsa nye gã ɖeka be nye professeur Germain Zoe se. Wòle se mia? Le nye aƒe connaissance nye mea. Il n'a pas, c'est que nye mu nya o. Ŋɖo titi gã Ŋɖo titi gã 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 o ɖe. Voa. Bon, amewoa, Mhm. c'est que nyagblɔ be le droit mea tɔgbe nye, Mhm. o le se mia lo. Professeur Jean Soso ya tɔgbe nye be nyi le droit me. Parce que e formé nya, ame ko ma be ame ko formé ma, e ya formé o. N'o so professeur Vignon, professeur Hadji, professeur Natoukou Kotowa, e formé we. Bon, amewo yi nya etɔ nye we wɔn, o le se mia. Donc c'est que n'o bo nyɔ mi titre be nya yo. Nu ke ŋdzi ma gblɔa, eye wa. Fifia ɖe. Eh, fofo. Ee, nu ya ŋdzi la gblɔ nam be edagba wɔ. Alo leke o. Aha. Nye ŋdzi ma nɔ répondre vɔ musoso ye afi gbɔ bena be c'est que mi titre Eye le Eyi veve nu ele veve. Wa nu ke o di be asɔ ɖe ɖeviwo esɔ agblɔ be Leke ya. yedo go tsitsa ɖe woyɔe be yaovi Voilà. mawu na madzua Voilà. eye na ye nyi nu ke ye nyi Voilà. gbea. Eye ke c'est que nya nu nye kpɔkpɔ nua wa. Mhm. Nu ke le veve ɖea eye wa. Fifi ɔgba ƒona sanku koe tɔ wa. Ɔgba wɔnɛ ya. Fofo ŋpo nɛ. Fifi ya o tele ko tse hadzihawo koe tɔ alo ŋutɔ ƒonɛ ƒonɛ Ah, o, aƒo nye ŋutɔ- dzidzɔe. Ale santé a nye ŋutɔ ŋpo nɛ le axome. Ama va yɔ alo ƒonɛ gaɖo me o ye. Eh, problème ɖe Mianɔ ke le o mianɔ sirote nuɖewo koe tɔ. Fifia yaovi madu mawu na ma eɖe srɔ̃a. Eh, fofo mu de srɔ̃ ye. Eɖe srɔ̃ dzidzia. Dzivi. Vi nene le asi o. Pour le moment ɖeka. Ɖeka. Eh, O ɖe nyɔnua obi ta le alɔkui alo mu wɔn ɖe kpekpe le galima. yawo mi tsɔtsi xɔ me tsã. Mu wɔn ɖe kpekpe le galima. O ewɔ Réponse ke le na mu wɔn ɖe kpekpe le galima. ewɔ ne kpekpe le senu. Ese nu eh voilà. Efifia ɖe ne e mi kpɔe be e togbɔ be enu emɔ enu klinuwo nɔ mɔ dzi nɔ sugbɔ. Wotɔ sukulu dzi ee ŋkuvi va wɔ nu ya nɔ. Wonɔ axome si gbe be Epea me nyi la, epea me nyi. epea me nyi ŋu la. Ɛhɛn, fifia ogun ƒea me nyi ogba gbe sukulu kaka ko gba va wu enua ogba va nɔ axome ƒea ma tɔn. Agbetɔ. Ɛhɛn. Agbetɔ be nu wɔwɔ ŋuti. Fifia ne nya ɖe le asiwò la gblɔ ne sɔhɛwo ko le to dzi le esi nye ku be nyi kɔ egbea. Kafla ame ɖe ke ye nuvi ɖe wɔ tam nyɔ ege zi ɖeka alo nuɖe wɔ zi ɖeka gbe be wò kpɔ ewɔ mu ye be mɔ ewɔ yadzo va yi nɔ wɔ nuvi ɖe kpɔ edzo nyo wua ne nya ɖe le wò la gblɔ ɖo ɖa togoviwo anya kɔ la gblɔ ɖo ɖa. Oh, fofo, enya ka ɖe kpe ŋu le o ɖe. Ne nya ɖe le mate ŋu gblɔ ekpe nyi bena be eh, Mawu be tameɖoɖo ɖe ɖo agbetɔ ɖe kpekpe ŋutia ele vovovo. Edze bena be agbetɔ nenɔ ɖo to ebe dzidzinya. Enu ke ebe dzidzinya le to nea, edze be agbetɔ nenɔ ɖo toe. Mía xɔlɔ̃wo la te ble mí. Mía nɔviwo la te ble mí ku etɔwo. Voa ne mínya leke mí ɖona to míabe dzidzinya, enu ke Mawu le ƒo na mía, mínya leke mí te, c'est que mí la te distinguer mí la kpɔ bena be mí ma se tromper gbeɖe o. Donc ne be le nenea, edze bena be ne mí sɔ̃ ɖe be míawɔ eye le míabe dzidzinya me kea mí se eme bena be alo mí c'est que mí senti bena be enua enyi enu ke nyi mía tɔa. Miale fɔ ɖo dzi. Miale fɔ ɖo dzi. Mi ma ŋlɔ be c'est que enu kekle le dza nɔ mɔ dzi ya kpoe lo. Ah eya nene kpo be le wa. Enu ke dza nyɔa, ŋuti la te zi ɖeka kpa la dzo kaka la yi o. Enuwo la nɔ mɔ dzi kli klidzo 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 ale bena be be ba te ŋu empêcher amea be amea ŋgba va ɖo. Vɔ edze be amea nenɔ déterminé. Ne nya ne ŋutɔ gbe le sui bena be enu ya ke dzi be yeawɔa eye le senti ekpɔ be ye nyi nu ke ye la wɔ gbe ɖeka le ba gbe mea. Oh, ke Mawu gbe sɔe sɔ ƒo ɖo egbe le senti parce que Mawu la ne mɔ la arrivé kpoe. Donc veve dodo nu mi ŋgba nɔ baisser les bras. Et par rapport ne comment vous l'appelez handicap be nya. Ne mpɔgbɔ ka ŋkpa nye gblɔ ɖe kpe sufu wa ŋkpɔ bena be eɖe fuvi tukui ɖe. Nye ya nye handicapé. Voa nye ŋkɔ se dire na ɖokuinye be nye handicapé. Eh tonton Bruno ma ɖe mi nɔ. Wokpɔ ɖe. Wole gblɔ handicap be nya. Ame ɖewo le lo le wo ŋutia wokpɔ be nuɖe kpoe sɔgbe lo. Vɔ nye handicapé sɔ wu enye ke le fi le ƒoƒo na wo ya. Wole se mia. Ye ne handicap vɔ̃ɖi tɔ ɖe le ke wola te gblɔ so ame ŋutia, eye nyi susu me tɔ. Ne amea le amea be susu mea, il est handicapé, ça veut dire que be amewoa ŋgbe ya te wɔ ŋɖe o. Nye ne gblɔ handicapé nke ma mental be nya o. Ega be ne ŋutɔ le bloqué le susu mea. Wole se mia. Ne ŋutɔ le bloqué so nene be le ye wa. Esɔ be conférence par exemple ke wa ŋgblɔ ya ɖe. Ŋdzi matrɔ te gbe ɖe dzi le fie. Enu ɖe kpekpe ke ame ɖe le afi ɖe, ŋgbakpɔtɔ le gblɔe ke. Ame ɖe le afi ɖe ke ye eɖo ŋusẽ la te ŋu décider be ŋɖe ne ba trɔa. Ŋɖe kpekpe ke be la te ŋu wɔ ale bena be ame ɖe ke nyi handicapé alo personne âgée wo be condition ne ba s'améliorer amea ne wɔe. Parce que tutu gbãtɔa ɖe handicap be nya ame ɖe meva ple handicap le afi ɖe kpe o. O ŋdza yi fiɔ se me alo afi ɖe be bon ŋɖe ku ma ple ŋku gbagbã ma ple o ŋdza va ple le afi ɖe kpe o. Ye mu yi dza nyi bena mu yi bena be o le dza gblɔ bena be va alo ne dzɔ kpe ba dzɔ ɖo dzi o. C'est Elle a été dzɔ gasia elle a été gasia game le Nous sommes afi ɖe tous kpekpe. des handicapés en puissance. Exactement fofonye. Donc ne be le nenia ɖe mi ne se me bena ɖe ne egbe o ame ɖewo le sese ɖe ke o la te prendre mesure ɖe ke la sɔ dzra ame ɖewo ko nyi handicapé alo personne âgée wo be condition ɖoa ne o wɔea mu nyi woawo o wɔe na wo lo o wɔe na wo vɔa o wɔe na wo ŋutɔ tsã ɖoko ye o wɔe ne dua kpata. Mido akpe ne yawovi Mawunam Madu ke nyi professeur en droit public va kan seŋ kudo mi egbea. Ŋkan ɖe dzi be ame sia ame se nyawo eye míawo keke mi la sɔ mía tɔ le eme. Ela do mi ŋusẽ le akpa ɖe. Míanya be ne nu klinuwo le mɔa dzi tsã ye veve do nu le eme, kutrikuku le emea, fi ko le dzi be yeaɖoa, wòla ɖoe godogodo loo. Bye bye.